bai. Khe oro chwng tamoni karon hinkhe no o khangrai rok chini jaga no agini simi dokhol khlai tongkha, hinkhe tabuk hinkhe no chwng sorkari ni bagwi no court kachari o ain pass wngkha chini, aboni bagwi no chwng tabuk rubber bagan hoklaio. Bono. Wansa rok na? I wansa rok, wansa rok obo. Thai khe bo jaga kwlaimo, thaini bumung? Obo Rayo, Gutom Chomoni. Gutom Chomoni. Hwnkhe norok o rubber tanlai thani, mane o dokhol khlainai rok, borok mana de khlai phai na tamo bomo hai? Mana tabuk to borok kisa kisa mana khaio, haiphano chini yago prosason manjak ta, police prosason, TSR prosason, chwng obo aino chini pass wngjak ba chwng obo manjak ta, chwng hokani oro odhikar wngkha chini hokani, chini jaga no chwng. Tam tam hoklai kha, sudu rubber simi de? Je hokmani sudu rubber simi oro hokjak kho. Kuwai rok, umai rok to kaijak tong, kuwai, kuwai rok, narkal rok kaijak tong, haiphano bono khe hokya, sudu rubber kaisa hogo. Hwnkhe nok rok hwnkhe? Nok rok kuno mungsa khaiya. Nok rok kuno khaiya. Sudu rubber kaisa no hogo chwng. Bwswk jaga rok, bwswk rok no, bwswk kani rok nang? Obo kani rok to ang aswk kaham khe saimaya, kani rok bangma to bango, bango, haphano ang aswk saimaya ta bwswk. Rubber to rajak nung khana? Rubber to borok emni raino tongkha. Raino tongkha na. Hwnkhe omo chwng dokhol khaini bagwi chwng ma hoklai kha ta. Hwnkhe tini bophuru simi abo hai khe hokmani? Phung 8ta ni simi hoklaimani ta. Time rok de tong? Time, abo time kwrwi, abo prosason ni yago ba borok bwswk jora chwngno hok rwno abo chwng saimaya ta. 2ta jora rok ma hokgani ta. Norok khe koita simi phailaimani oro? Chwng 8ta ni sing, 9ta ni sing suru khlai lai khna ta. Abo time tang thik khe saimaya. Bai, nini mung sajdi? Ani bumung abo Jolemani Baduri Jamatia. Nini kami khe? Jolema. Jolema. Yalokma para. Yalokma na? Yalokma.